99 46 05 40 90 83 11 84 Kwami Kere, mage du destin dit. Mage du destin. Ago. Ne kondi. Ŋdi la fofo. Wometɔ. Oli la. Etsɔ me de. Etsɔ. Leke miagbɔ ɖe? Ami fɔ sese lo. Esɔ mi ne miatsã. Yo akpe. Ah leko agu dze yakaga dze na mi. Eme kpo mi le miasɔ egbedonamea na tsitsiawo ye. Ne woada afɔ le ba dzi na mi ye. O da fɔ ɖe dzi xoxo. Yo tse ko be tse na mi ƒuta anyi ne agu nutomefiawo dziɖuɖua keke. Ye veveta melɔ̃amewo miabe fiasi Folikpo, Madame Folikpo, reine le Kebote ku Kebote tɔ dzia pika dzi tɔ ɖa keke. Ye ŋlɔ be azaglo ekpetse ku lãwo gbe do gbe ne be ƒomewo keke do gbe na gbesa ƒomea. Eye nye ŋlɔ be papa gbekɔ kple élève nyewo do gbe ne papa mawɛ ku manyokɔƒe wobe woe wotsɔ ba me kudo papa mi va gbɛ. Papa mi va gbɛ. Bɔrɔbɔ si la. Ah, papa bɔrɔbɔ sia. Ebe mi eva mi va gbã vodzoa la. Ese ŋɖe gɔme. Ŋdi be be va lɔ ŋdi le be alɔ va nɔ emo kɔa. C'est ça. Mbe mi va mia gbɛ o. Ebe mi va gbɛ la. Yo. Kpa akpe ne miɔ tsã vevetɔ ne doyen kudo miɔ ŋutɔ kudo secrétaire. Kpa kutoɖo la fo asu tsã nye mi ŋlɔ be o. Kudo ame lɔ̃amewo keke ko woŋlɔna nu na ko wo suivi na míabe mission wo ŋkpɔ ɖo kame tsã kpɔa egbe tsã mi gba do gbe ne ame sia ame lo. Akpe. Akpe. Yo mi da akpe. Tsɔ mi nɔ teƒe sia ekplɔ mi yi afia ɖe. Le míaƒe wɔna ƒe nuwuwua papa agbeka va wɔ biabia ɖe. Togbɔ eyi ya dzo ɖe míagbɔ tsɔ nye megblɔ be ŋdi ya ava aɖo ŋu ne mexɔ se be ye ŋutɔ le to dzi ɖa. Yo. Papa agbeka nɔ míabia tsɔ be ɖe. Amegbetɔ ƒe ɖa kple eƒe fetu ɖe ye nye yeƒe ŋusẽ mama. Nene. Ebe ne meɖo ŋku biabia dzi ye ma. Eƒe ƒe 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 kpoe wa. Ok. Yo akpe ne ma aɖe nu le biabia dzia. So kaka blema ŋɔli ke míatɔgbewo be ŋɔli kea. Mi nya be wɔna ɖe le eveawo gbɔ nene. Ne va ve me be ame ɖe so de alo ame ɖe kuti gbe ye ame dzesi ɖe ke ɖe ŋutia alo ame dzesi ɖe nya ebe axoea. Wowɔna nɔnɔme aɖe ɖe be nenye be eva glo kple susu mate kɔ ame kpotia gbɔ va oa, woɖena ebe ɖa kple ebe fe sɔ va vana ebe dema dzi alo va vana ebe du me. Ye wowɔna kɔnu, ameɖiɖi kɔnu si gbe ɖe ko gbe ɖina ame nene kpoa wowɔna nene be kɔnu. Gba vevetoa mi sina be eɖa kple fe kpoewo enyi nuwo be hena vana. C'est ça. Eɖa kple fe na wo magba kɔ ame kpotiatɔ gbɔ tsã la be la va nyi zazã na woa eɖa kple fe kpoe. Le eme didi mea mi nya be mi sena be anyigba ya ekpoe nyi enɔ ye edzi ke mi le kpɔa ekpoe nyi asu ke nyi etɔ ho ke le dzia eye mi nya. Le agbetɔ be lãmea agbetɔ be lãme so eba yi ku ye ba dzɔ fito dzia nunyiame alo ɖeke míabe lãme le wɔ dɔ ɖoa eye nana be enyi eɖena eɖa tona le agbetɔ ŋuti. Le Amegbetɔ be nu ka? Amegbetɔ be ayiku hɛn kple ba dzɔ fito. Ɖeke ye agbetɔ be lãme le wɔ dɔ ɖoa eɖena eɖa to le agbetɔ ŋuti. Eɖa ko keke efu ko kpata le to le mía amegbetɔ ŋutia. Eso nunyiame ke le míabe lãme gbɔ. Ɖeke nunyiamea le wɔ dɔ ɖoa eɖena nene be eɖawo tona le agbetɔ ŋuti. Eye ne mi kpɔ amegbetɔ ke ye kafa eli lãmesẽ mea, mi la nɔ sɔ ebe ɖa sɔ nɔ de dzesi nu ke ye leke be lãme le wɔ ɖoa. Ena be ne be edɔléle ɖe dze ame ɖewo dzi alo be lãme gblẽ nɛ ɖe ɖea, ye ŋutɔ be ɖa ŋutɔŋutɔŋutɔ ba tona. Ye wòle lé ŋku ɖe ɖa ŋuti la kpɔ be agbe le amea me o. Donc dzesi ya eɖa eye li eye li nyi amegbetɔ be agbea ƒe dzesi fiafia abe aƒuƒui nene. Minɔ ɖo to nya sia, eɖa agbetɔ be ɖa ele abe aƒuƒui ne amea ƒe luʋɔ. Eɖa le abe amegbetɔ ƒe ƒuƒui. Ɛ luʋɔ ba ƒuƒui nene. A luʋɔ ba ƒuƒui voilà. Kple susu be ne wole kpɔ amea be ɖa la, wokpɔna eta keme be am le zi ɖeka. Ne wogbe le ne ame tsitsiwo nya ne wole kpɔ agbetɔ be ɖa, wokpɔna zi ɖeka ame ya agbe ŋgba le egbɔ o. Voilà. Donc kpɔe ɖe ya enuwa be dzesi ɖe wɔnɛ be nenye be amea gba gblẽ ɖekpekpe ɖekpe tsã ebe ɖa ya woɖenɛ kple ebe fe elabe enuawoe nyi nu dɔna le agbetɔ ŋuti le kɔnu ɖewo me togbɔ be míkpɔna be agbetɔ be ku tsã nana anyi kaka ƒe ƒe akpe akpe akpewo gake ya eɖa kpoe nyi nu ko la te ŋu ɖeka bɔbɔe ɖe alo fesu ko la te ŋu la ɖe bɔbɔe ɖe gɔme eme nusẽa eme nunyiame ko kpata wole lãme na agbetɔa be vɔvɔli abe aƒuƒui nenea eye nye be dzesi. Enu ya ŋuti ame nɔa agbe ŋlɔna be woaɖe yeƒe ta ɖa o. Ame ke le agbea, nenye be ela sɔ nya ɖe le ŋuti o be wògblẽ be agbe domea, nenye be de dzesi be wòɖe yeƒe ɖa, ŋnyi be ye ŋutɔ sɔ ta na wò be wòne kpa ɖa na ye o loo. Ŋnyi be ye ŋutɔ sɔ ta na wò be wòne ƒo ɖa na ye, ɖeko le ate ŋu gblẽ le yebe ta ŋuti ɖoa o. Emlɔ anyi kpoe wòso ɖa nɛ ye be fɔ̃ be kpɔ be a ŋnyi cheveux naturel ke ye egbe mía kpata kloe ɖa nyɔnuwo dze nusuwo dzi mi le tsɔa eye nyi eɖa ke ye nyi agbetɔ ŋutɔ be ehun ke le lãme nɛ ɖeke hɔn le wɔ dɔ ɖo be le pousser ebe eɖawo cellulewoa ne woɖe agbetɔ be ɖa gbaloa esea ɖe mɔ be wola sɔ sɔ do mɔ eƒe nanewo. Efia be amegbetɔ be luʋɔ kekeŋa enye eɖa ƒe aƒuƒui. Gbɔn kpoe ɖea míagblɔ kpo be kaka dze amegbidu dze ɖe kpekpe be fesu be eɖa ne wòka asi nua ŋuti ne le ebe agbe nɔ yi kpoa ke wa oyi mɔ. Oyi mɔ nyi be wola lé wòtsu fa ye o oyi mɔ ye. Nu ke wòle ate sɔ gblẽ nu le amea ŋuti bɔbɔe ɖe mea, ye nyi be ebe ɖa. Ele nye be fe, ne wòɖe amea be ɖa alo ɖe be fea, wòle ate ŋu sɔ kpɔ mɔ le ŋuti la, la gblẽ ebe agbe dome elabe ebe luʋɔa, aƒuƒuia, wòka lɔe ŋuti. Togbɔ be womesɔ nu si o, eɖa kpo wòkpa nɛ le ɣeyiɣi ke me be le dan lɔ. Enue na be gaɖomewoa le eveawo gbɔa, nɔnɔme ɖewo yina edzi be nenye be va ve me be agbedome le gblẽ nɔ kakakaka va ɖo afi ɖea, wova wɔna kɔnu ɖewo na amegbetɔ ye wova luna ta na amea. Eta luluwoa, wowɔnɛ sɔ dona asi na ŋɔliwo kple susu be ahe egbe ke le amea ŋuti alo gbegblẽ ke le amea ŋutia, Woléna ʋu kui ŋɔ ku ŋɔliwo dome le kɔnu ko wowɔna ye wona be vava ne me be wobiɔna gbe ameawo alo wola toe ni ŋutɔ be kɔnu ke la yi edzia wola lu ta nɛ. Ame la nɔ dakɔ kɔa esɔe be luʋɔ na be woayɔ dɔ le ŋuti ye wɔn. Mi le ɖo to ma? Ena bena le kɔnu ɖo le mi wɔna alo eveawo wɔna mea agbetɔ be da ebe fe eye wola ɖe le ŋuti keŋ gbɔ asɔ wɔ nane togbɔ be le agbagbe. Va funu eva gena ɖo vivime alo ŋɔliwo be dume ye nyi nene be eɖa kple efe ɖo agbetɔ ko woɖena agbagba ɖeke wola wɔ kɔnu nɛ, wola lu ta nɛ keŋkeŋ gbɔ la te wɔ kɔnua nene gbɔgbɔwo ate ŋu ge ɖe eme. Eye nyi eɖa kple fe be ŋusẽ ke le eɖa kple fe si le agbetɔ ŋutia, eye nye be luʋɔ bena wòle asɔ aƒe agbe wò na be woate ŋu dzra wò ɖo. Neneke ne va ve me be wolé ame ɖe ɖo mɔ, eyi mɔ kaka ƒee o, wetri be wɔ, kɔsiɖa be wɔ, eɖa ke be le ŋuti, eɖa ke le ŋuti ke me be yi mɔa, ne toa, ke be le mɔa me eɖewo le to ne ke le ɖu nua, ebe ɖewo la nɔ to. Nunyiame ko le lãme nɛ la nɔ to ɖa nɛ. Ebe ayi ku be dɔwɔnɔ keke fua be dɔwɔnɔ keke cellulewo, organewo keke la nɔ to ɖa nɛ, enɔ to fu nɛa. Ne egbɔ kpoa, woluna nene be fuɔ keke so ta dzi kaka va kɔ ɖo aŋɔme fu dzi. Enu ya. Nu ka ta wowɔnɛ ɖe ƒe nua ɖo? Ɛ mi kpɔ luʋɔ, luʋɔ ba, luʋɔ be dzesi ye nyi eɖa ke ne ta na gbetɔa. Luʋɔ ƒe dzesi ye nyina eɖa ƒe dzesi ke le ta na gbetɔa. Donc le etɔgbi kɔnuwo ba lɔ ze ɖo nua, ne o ɖe ɖe mɔ o lu ɖa na woa, ke wa o sɔ agbe o na be woa kpe ɖe ye ŋuti alo woa wɔ kɔnu ke dze nɛ ne tɔtrɔ ɖe alo nubabla ɖe ba ge ɖe ewò kudo gbɔgbɔwo dome. Eye na wo la ɖe mɔ, wo ŋutɔ la ɖe mɔ be wo la lu ta no. Kafa wo la yi wo la yi nisi ɛ wo la yi nisi oa, wo ŋutɔ la ɖe mɔ be a fi ke nua va ɖo ya be wo la ɖe ɖa o lo. Sɔ do do me. Wo la ɖe ŋuti fu wo, wo la ƒlɔ ŋuti fu wo keke kaka be dze aŋɔ me fu, axato me fu, ŋɔti me fu, ŋkuta fu, enuwo kpata wo la yi wo la yi kɔnu ɖe me no. Donc fi ke agbetɔ, agbetɔ ŋkeke dze ŋkeke dzi, gaƒoƒo dze ŋkeke dzi ya, nu ke nyi na be dzesie nyi eɖa ke le ta na amea, efu ke le amea ŋutia, kudo efe ke le amea ŋutia. Donc enuwo kpata enyi nu veve ɖe le adzɔdzɔme ɖewo gbɔa, ame ɖewoa, e, e, lan, eho, ehem dzena ta na wo, wom kpana ɖa na wo, wom luna ta na wo. Va se ɖe gakeme ye wola wɔ kɔnu ke ye dziea ne amea keŋ gbɔ ye ne e, e, wole, wola dze, leke gbã, ehe la dze ta nɛ alo wola lu ta nɛ alo wola kpa ɖa nɛa, wola de asi tame nɛ tsã, nene be nyi. Eye eta ɖewo tsã wole ame ame sia ame ye dana asi tame na wo. Ah, ame sia ame la de asi tame na amewo. Ao, ne ame ɖewo woɖo ŋku nenea, woakpɔ be eta ɖe ɖuna wo. Ne ame ɖe gbe de asi tame na wo kpoa, eta ɖuna wo. Enu ya wɔe bena wòle akpɔ be ame ɖewo lia be womanɔ blevi kudo kpɔ la da la lé ta na wo. Kaka dzi ɖeviwo dzi woasɔ alɔ da ɖe tame na wo. Womelɔ̃na gbeɖe o. Egɔme be atso kaka ɖevi me wogbɔna be amea be gbɔ̃ xe ebe ahɔ̃ dome. Funua ebe ŋusẽ le ŋua ne wozi alɔ ɖe edzi fi kpɔ la ku ƒe ebe gbɔgbɔ alo la doe dɔ la xɔ ŋusẽ le esi. Enu ya wɔe be ne le dzesi ɖewo nu ne wodzi via wogbɔna be woaɖe dzigbe ɖa ne ɖevia. Ne womeɖe dzigbe ɖa nɛ oa, eva gena ɖo kɔta ɖewo be kɔnuwɔwɔ ɖewo ŋu. Ele sigbe be ɖevia la enyi gbɔgbɔn ɖe be vi alo enyi vodzu ɖe be asi. Donc wola va wɔ kɔnu nɛ keŋ gbɔ ye wola ehe la te va alo wola te va nya eho wola te va ɖe kpa ɖa nɛ. Donc le kpo ɖe ne nyi ma conclure kpoa papa gbeka be biabioa enyi be Míanye kpo be agbetɔ ke mi le kpɔ le tenua, nu ke nye be luʋɔ va ƒu fia ye le nye be ɖa kple efe lo. Yo, míede akpe le esi ede me, eye míexɔ se be Papa Agbeka le to dzi see. Nenye be eme mekɔ nɛ oa, agate trɔ yɔ mí faa alo eme mekɔ na ame ɖe oa, alo edzi be yeakɔ ame ɖe dzi be yeakɔ ɖe kɔ kpe tɔwòa, ete yɔ mí faa 96 80 27 27. Yo, Profete Kuanu. Ago. Tso nyitsɔ ke alo tsɔ tɔxɛ ɖea, ele ƒoƒo ku ɖe kazɛti anɔ papa ɖe alo ame tsitsiwo ko yi nugbe kple wo viwo dome ɖe teƒe sia. Nene. Ye egbe edzi be yeagaɖo me na mí nyuie. Nene. Yo, ŋda akpe na wò, Monsieur Boris. Oui. Akpe. Mikpɔa, do ŋgɔa ɖe, nu ɖeka kee Afrika te bénéficier le colonisation mea ekpe le nyi religion. Kaka ameyibɔ fifi woxɔ christianisme dzi se sɔwu yovowo ŋutɔ tsã ke sɔe ɖo ɖa wa. Bien sûr. Kaka va ɖo afi ɖe bena yovowo ŋutɔ tsã ameyibɔ le jugewo bom le subɔ Yesua ŋutɔ tsã nyuie ɖe o. Elabe subɔsubɔ ke yewo sɔ va na Afrika, nu ke be te beneficie le nuwo kpata domea kpe le nyi religion. Meme kaka Arabuwo ŋutɔ tsã ke ameyibɔviwo va le croire Arabuwoa, wo gba ameyibɔviwo ke wo xɔ Arab be religion dzi sia, wo gba trɔ va le juger Arabuwo ŋutɔ tsã be wo ŋgba le, wo mle subɔ Allah ŋutɔ tsã nyuie ɖe o. Vɔa woawoe sɔ nua va vɔa míawo mi va xɔe sɔ wu wo ŋutɔ. Donc, bref, le nu ya mea, enu ya le wɔe be nu ke ŋutɔ tututu mía be nyenye identité keke ke nyi mía be ŋusẽ wogbɔna be Afrika, Afrika, Afrika. Mi tati ɖo anyi. Fifia mi va trɔ zu Arab, mi va trɔ zu chrétien, mi va trɔ zu juifwo, mi va trɔ zu romainwo, mi va trɔ zu indienwo, mi va trɔ zu mi. Si be egbea kloea mi ŋgba nyi mía ŋutɔ mía ɖokui tɔ le nu ɖe me mi la gblɔ fifi be enu ya mi nyi o. Ne mi gblɔ pɛ be animiste ye mi nyia alo etrɔ̃subɔla mi nyia, ke wa mi dze agɔ le mía ŋutɔ mía deviwo dzi. Ne gbekegbe mi gbe gblɔ ko be míawoa tɔgbenuwo mi nyi alo mía tɔgbuiwo be afɔ dzi mi le zɔn kpoa, ke wa mi dze agɔ le mía ŋutɔ mía nɔnɔ dzi. Mi dze agɔ le yevowo dzi o loo. Mi dze agɔ le Arabowo dzi o loo. Mi dze agɔ le Indiatɔwo dzi o loo. Vɔa mi dze agɔ le mía ŋutɔ mía devi ko nyi ameyibɔviwo kea, mi dze agɔ le woa dzi. Be emɔ ka ye mi kpɔ ye míawo agbe ke nu keke me ke mi mi lea míagba gblɔ bena trɔ̃subɔlawo mi nyi, tɔgbui tɔgbuiwo viwo tɔgbenuwo mi wɔ tɔ mi nyi ma ma. Ɛ ɖeko wole kpekpeɖeŋu me gadzo mavɔ me o ɖe. Nyi emɔa eye wɔn zomavɔ ɖe kpekpe ŋle existe o. Homanyalawo ame ko te da fɔ sukulu xɔ me wonyi homanyalawoa ɖe wola nya nya ya bena ɖe zomavɔ ɖe kpekpe ŋle afi ɖe kpekpe o. Dzabe ɔm da fɔ. Monsieur Boris, Monsieur Boris, Monsieur Boris, enu ko yɔna be amegbetɔ ba nya homa Menye sukulu koe wogbɔna be ame la yi le fiye be wofia yevowo be nu ɖe kpekpe o. Meme yevowo ŋutɔ tɔ ko ŋutɔ tsɔ sɔ Biblia va na mia ɖe. Wotrɔ le te gbe ɖe dzi na mi bena ɖe Adam kple Eva be nya ɖe kpekpe mele existe kpɔ o. Zoma, zomavɔ, zomavɔ be nya ɖe kpekpe mele existe kpɔ o. Be Afrika me yibɔ woawoe nyi gɔmedzedze na xexea. Yewoa yewo va to le Afrika me ye. Ke ŋgɔ egbe yewo dzi la trɔ xɔ Afrika le mía si egɔme be míawo va gbazea yewo anvie yewo mía nuke tutu yewo la wɔ tovo na yewo asɔ subɔsubɔ sɔ na mi abe yewo nyi Mawu ne mia kplɔ yewo do ne mia bu miabe identité ne yewoa xɔ Afrika le mia si. Ebe nu be nyi yewo wɔ. Do ame ke le gblɔ homa nyanya be nya be zomavɔ ɖe le afiɖea mle existe kakakaka so tɔgbe ŋɔliŋɔliwo be game kaka va ne gbe o. Kasa preuve bena ɖe nunya yi ke nye dzɔdzɔme tɔgbuiwo ƒe nunya le eƒe te do yevuwo ko va mía gbɔa. Di be yeava nya nu ke tutututu enye nunya, ŋusẽ ke le ʋeawo si, Afrika si, eye ewɔe be wosɔ beble be subɔsubɔ sɔ de alɔme na wo bena ne wonɔ ɖua ya tsã, wola nɔ kpɔ mɔ be ne yewova ku gbeɖegbea, yewodzava yi do go le kaka paradiso ɖe me. Monsieur Boris, wonya be ame ɖe kpekpe ke ku le anyigba ya dzia, wogbɔna na mí be ele ku be ŋwɔ nu nyuiwo ɖe gakea, wonya be gbedodoɖa ɖe le wova wɔna le nuwu be Aƒetɔ nene dzidzɔ mavɔa? Bien sûr. Monsieur Boris, Oui. wonya be na na gbetɔ gba le nɔ agbe ɖe kpekpe tsã le anyigba dzi ne ku tsã, wonya be gbedodoɖa ɖe le ame ko sɔ xɔsea va, wogbɔna be Aƒetɔ nane dzidzɔ mavɔa? Ah, eya la ele teƒe mamlɛa koe. Fifia ɖe, nenye be nu ke agbetɔ wɔ le anyigba dzi eye dze ne yomea ɖe, gbedodoɖa ko gbava le wɔ na amea ɖe, nuwuwua be Aƒetɔ ne nɛ dzidzɔ mavɔe be luʋɔ ne dzidzɔ ɖe ŋutifafa mea ɖe, kadzidzi ke le egbe ke amea ɖe wodzava do ɖe be luʋɔa ta kudo agbe ke amea ŋutɔ nɔ le be tasiame le xixeme o. Mikpɔea? Ok, ame ɖe le tame na mi. Ayi fɔ na mi. Oui, allô, monsieur Boris. Oui, fofo le tame mi fɔ na mia. Hello. Anye tɔgbi agbasa Kwame tso Agbɔtro Zodo tɔƒe. Tɔgbi agbasa fitsia ye ta kpe be le to dzi na mie. Ye le kpekpea ɖe ke. Medi ma se ɖe me tso mía tɔ Professor Kuwon gbɔ. Ɖevia ɖe nye be ele gblɔ be woakpla nu alo amewo kpla nu wonya wo ma wonya be mía dzomavɔ meli o. Vɔ fifia eya le gblɔ be meli gbeɖegbeɖe o. Nyemabia se be ɖe womanyanya hafi nànya woma ɖe, dzi kae ɖea kple le anyam? Ok. Yo, ebe ye mi tso Akpatsi me le ada me, sokote kɔƒe. Ok, meda kpe kaka ɖo. Yo, yo, enya le bia. Prɔfɛte kpɔ nu se tɔgbi agbasame biabia. Ɛɛ, mse tɔgbi, ŋdogbene tɔgbi. Ŋdo gbe nɛ kudo be dzumeviwo kekeŋ. Yo, Monsieur Boris, woma nyanya ke ye dzɔgbese nufiala le gblɔa ɖe, eye le nyi ŋkume kɔkɔ, míabe ŋkume kɔkɔ ke wo le gbe mi gblɔna be míawoa mi gba wɔna nu yɔ. Alo? Alo. Réseau na nya le yi le gbɔgbɔ kɔa. Ahan, le gblɔ fifi bena ɖe. Homa nyanya ke mi le gblɔ be ame ke nya homa. Eye homa nyanya yi ŋkume kɔkɔ. Ŋkume kɔkɔ, egbe be ŋkume kɔkɔ ke le gbea ɖe. Ye ŋutɔ tsã nya be zo mavɔ ɖe kpekpe le afi ɖe kpekpe o. Be ŋuti le be ame ke nya homa. Sadi be nyagbea nyi be sukulu dede o lo. Ame suku dede me nya gblɔ wa ele o. Oo, sukulu dede le vo na homa nyanya. Egɔme be kasɔ la te de enya be nya ɖe le mi gblɔ nya dia me be o la nya o la de sukulu vɔa axome nunyala hoe to do. Bien sûr. Mise mea? Ame ɖewo kasɔ wɔm de sukulu vɔa yovo gbea wɔm de wu o. Ame ɖewo de sukulu vɔa homa nyanya be nunya wɔm sɔ gogo wa gbɔ o. Donc no me homa nyanya alo nunya ya ele nyi ŋkume kɔkɔ egbe be ŋkume kɔkɔ tsã le ɖe fia be zomavɔ ɖe kpekpe mu le afi ɖe kpekpe agbetɔ la va yi ne nyi be amea le blema nunya me be ele yi de tsɔtsrɔ̃ me o. Donc akpa ke me ye ŋdi be ma ɖe mi ne edua le be no be homa nyanya ele vo no be sukulu dede. Mi se mea? Ok, ye xɔse be ye tɔgbi agbasa le sodeke kɔƒe se nyamebiabia eho se nyagɔmeɖeɖe nyuie. Vɔ gake ate trɔ yɔ mi faa nenyi be me me kɔ ɖe nyui ɖe wa. Le 96 80 27 27. Monsieur Boris, Oui. nu ka gbɔ mi sɔ homa nyanya alo be nya sɔ yi sɔ yi ɖe zomavɔ gbɔ alo Oui. sɔ yi zomavɔ gbɔ. Homa nyanya ame geɖe ko nya home gbe ŋutɔ tsã ɖe eye wode sukulu kaka wonya homa tsã ɖe wonye nyuie ɖe kɔtɛ be zomavɔ ɖe kpekpe mle existe le afi ɖe na gbetɔ kua eya yi ɖe zomavɔ me o. Donc l'enfer n'existe pas. Zomavɔ ɖe kpekpe mle afi ɖe kpekpe o ye ameawo ɖe li wɔ da ɖe ne amegbetɔ be ne amegbetɔ ya gbe ku kpoa ne ŋgbe wɔ ɖe be fia dzi le anyigba ya dzi o be gbe ku kpoa be ela yi ɖe zomavɔ mea mle existe o. Zomavɔ be nya ko gblɔna na mi be ne mi xɔ Yesu dzi se o, mi xɔ dziƒo be Mawu dzi se o, mi xɔ Israel be Mawu dzi se oa, mi dza va yi ɖe zomavɔ mea mle existe, mle afi ɖe kpekpe o. Fifia nunyala gãgãwo le gblɔm bena ɖe, Monsieur Boris, mi asiste tsɔtsi ko dɔna na ame nugbo kpa mi kpɔ amewo be se amewo wodze ɖe fiaɖuƒe le miabe ʋɔnudɔdrɔ̃ mea. Le gblɔ bena ɖe, na amegbetɔ ku, ne wola ƒo ɖe ɖe ta, wola wɔ tsɔtsi ɖe ta, wogblɔna be ebe luʋɔ ne dzidzɔ le ŋutifafa me. Bien sûr. Nenye be amea la yi ɖe zomavɔ mea ɖe, fi ke mi nanɔ se, fi ke mi nanɔ kpɔe le o. Nye be se biabia ma gɔme nyuie ɖe o. Ok. Nye gblɔ be nenye be amea la yi dzomavɔ, fi ke mi nanɔ kpɔe le ma. Fi ke mi nanɔ kpɔe le, mi anya be amea la yi zomavɔ me o. Oh, abe ke la ti, en tout cas, nye nya leke ma ti. Aɖo ŋuti. Nye kpɔ leke me le dzi o lo. Eya, ekpo ya bena ɖe. Xɔ sia sɔ va emɔ va be a ame ko xɔ Mawu dzi sia, wole ɖe fi kɔ. Wole ɖe paradiso me. Merci, wole ɖe paradiso me. Fifia, ne míabe ame ku, mi va dɔ sɔ ɖi me le mia gbɔ aɖe. Gbedodoɖa kae wo ame ke dzi Mawu ato na ƒona ƒo be sɔ ɖeɖe kpɔkpɔ va gbedodoɖa kae be wɔna ne nene be amewo o. Bene ne ɖi ɖe me ɖe ŋutifafa me. Ne ɖi ɖe me le ŋutifafa me. Aƒetɔ ne kpɔ nublanui nɛ. Bref, Monsieur Boris, ame geɖe ko nya homa. Nyi bo de sukulu o lo. Homa nyanya mle sukulu dede me o lo. Ame geɖe ko nya homa egbe tsã wonya nyuie ɖe be zomavɔ mle existe o. Dziƒo fiaɖuƒe mle afi ɖe kpekpe le existe o. Dzɔ. Ewɔ biabia ɖe fia be xɔse be toyinɔla hã woate kpe ɖe mía ŋuti mía anya ŋuɖoɖo ne nyama ele biabia be ne ame ɖe la yi paradiso me alo dzomavɔ me, fi ka woakpɔe le ma? Merci. Nu ke la ze. Ne nyi. Oui. Fi ka la kpɔe le? Nu ke la ze woanye ma ame ya ele ɖe paradiso me, ame ya le ɖe dzomavɔ me o. Ok. Ɖe xɔse be toyinɔlawo le to dzi woate kpe ɖe mía ŋuti ɖe enyama ŋuti ɖoɖo. Ne nyi menya si menya leke mate ɖo ŋuti ɖo ya o. Akpe, mi zɔn do. Ame ɖe le to dzi na mi. Allo. Yo papa, míanya mia ŋkɔ faa ɖe. Gbeɖeku. Aƒetɔ aƒete ku. Yo eyo mi tso ka. Adan ta kpe gbagba. Yo akpe kaka ebe ya obi ɖe na mi. Ɛɛ mavɔ me anya me kpɔ be yeƒe nye anyigba. Ne le nu gbegblẽ wɔa, ame nakpɔe, enu nyuia nakpɔe. Le fi ya. Le aƒeme anyigba dzi. Ke fukpekpea leke woatsɔ ale gblɔa míaƒe ale gblɔa. Fukpekpe mele afi ɖeke o. Nu sia nu nakpɔ ɖe sia ɖe le anyigba dzi kafi adzo loo. Sebe leke Yehowa gblɔ be tout se paie ici, tout se paie ici bas. Nene. Akpe. Yo. Akpe kaka. Yo. Prophète Kuwanu. Ago. Tsitsia ɖeka kpe ɖe mía ŋu. Yo mi da kpe ne to Adam tsi agbe. Ese me nya ŋuti ɖoɖo ye. Ŋse be nya ŋuti ɖoɖo. Monsieur Boris. Ame kewo nye ame tsitsiwo le blema nunyatɔgbuiwo be kekeli mea ɖe, wonya bena le Yovowo be nya ko sɔ va na Afrika be dziƒo le afi ɖea, wonye beble ye. Tɔgbuiwo meɖe afɔ sukulu xɔ me kpɔ o loo. Vɔ wonya be anyigba ya nyi ko nyi Mawu na yewo. Kaka Yovo ŋutɔ tsɔ nye nyuie ɖe be Afrikatɔ dze si Mawu. Ya kaka Yovo, Yovoa ŋutɔ tsa gblɔe. Ke ko sɔ Yesu gbɔna, nya ko gblɔe wa loo. Ko sɔ Yesu gbɔna na Afrika, enya ke Yovo ŋutɔ gblɔ le wo nɔnɔ dome be wodze si Mawu vɔ. No ke wɔ ye yewo la gba sɔ Mawu sɔ va na wo ke o, woma xɔe o. Fifia, yewoa sɔ yewo ɖokue Yovo sɔ va na wo, amea ba ɖi yewo, amea la nɔ nɔnɔme si yewo nene ŋkuvi va nɔ bloe nɛ. Ale be la zu nu yeye na wo. Kakɔ la va di be yewoanya Yesu, alo va di be yeanya nu yeyea, kakɔ la be yeanyea, yewo la xɔ Afrika keke le woa si. Yewo la xɔ nusi kpata le woa si. Yewo la gu wo tsɔtsã abe ame ke yewo nyia, womagba nyi ko. Bena ɖe, Monsieur Boris, edua ne se gbe be Yovo ɖe kpekpe ŋgba ɖo ŋusẽ la nɔ te ɖo Afrika be ŋkume la nɔ gblɔ Mawu be nya nɛ ko. Anɔ gblɔ Yesu be nya nɛ o. Yo, Afrika ŋutɔe trɔ xɔ Yesua sɔ wu Yovowo ŋutɔ to le fiawo Yesua ɖeke Yesua wɔ le ɖo, ɖeke be wɔna dɔ ɖo, ɖeke be le ɖoa, yo ameyibɔwoe xɔe zɔ fifi. Fifia, wo, mi xɔe sɔ wu Yovowo ŋutɔ. Monsieur Boris, mi na kpɔɖeŋu le fie va yi be Roma Catholic ye sɔ Yesu va Afrika. Eye sɔ Yesu be nya va xexea me. Romatɔwoe. Ena ne mi le se Biblia, Biblia ŋu ƒomo so Afrika ŋuti, wole ƒomo so Romatɔwo be nya ŋuti, ele ƒomo ee so Korintotɔwo, Tesalonikatɔwo, sadi eye mi nyia. Tesalonikatɔwo mi nyi le ee kpali me alo agua. Ee Romatɔwo mi nyia. Israelviwo mi nyia. Ke agbalẽ ko ŋlɔ na Israelviwoa, nu ke agbalẽ wa be nya va le ka miɔ vivi o. Agbalẽ ko ŋlɔ na Romatɔwo, ena be gbea, egbe be nu kekeke mi le ƒom kpɔ fifia, ŋkɔ kewo kpata mi ɖina vi, mi sɔ nana, nyi Afrika be ŋkɔ ɖe kpekpe be nyo. Yovo ŋɔliwo, mi yi nya wa dzi mi sɔ, yovo ŋɔliwo be ŋkɔwo ɖeɖe mi sɔ le na Afrika. Fifia mía tɔgbuiwo be ŋkɔ, mía mamɔwo be ŋkɔ ke ye nɔ anyi le wobe blema. Míbu wo keke. Míta asi ŋkɔwo da ɖe keke. Fifia míbu mía tɔgbuiwo be dzesi, míbu mía tɔgbuiwo be afɔɖoƒe, míbu mía mamɔwo be afɔɖoƒe. Fifia mísɔ míabe viwo sɔ na yevuwo be wono hɛn na mí. Ke wole hɛn kakakaka ɖeviwo va ɖe asi be yewo tɔ fi ke wode yewo suku le va se ɖo ya be yewo magba wɔ axome be nuɖekpekpe kudo wo oa. Ɖeviwo dze agɔa? Ɛ, egbe ke dzi mi dɔn ɖo ɖa ɖeviwo yi kaka gbɔ be yewo tɔ fifia yewo ŋgba te nɔ hu ʋɔtru ya no ko o loo. Ɛ, wo dza, ɖeviwo dze agɔa? Mia ŋutɔwoe dzi vi sɔ na yevo ame bubu no hɛn na yewo. Ke ɖeviwo yi kakakaka va gbɔvɔ be papa ehã ke yo aha ehã ke yo nyina alo hã kpa ke be ga sɔ de formation abe ye kpa vɔ va be ye ŋgbala te nɔ ye ŋgbala te nɔ hã kpa me no ko lo. Be hã gbɔgbɔ vɔn ye be nyi ye ma va te wu hã tsã no ko lo be hã gbɔgbɔ vɔn be nyi. Ɛ e de formation vɔ le ŋuti o. Fia ɖe ɖevia nu ke be sɔ va ŋva dɔn dzi o zɔn. Mi kpɔea? O la dzagla zɔ. Monsieur Boris. Dziƒo zomavɔ. C'est-à-dire ame ke nya ame ke nya homa ŋgblɔna dziƒo kudo zomavɔ be nyɔ. Enya woma egale gbete ɖe dzi. Ɛɛ, me yi nya xoma. Megbɔna dziƒo kple zomavɔ be nyɔ. Minya combien de kilomètres ke ne avion ti te yaya mea be yina lilikpowo mea? Ye ŋbe to dziƒoa me ŋutɔ kpɔa? Be ti be ɖo paradisoa vɔ. Edzi ŋkusi ale ɖeke ame ɖe la gba trɔ be míaklɔ abe dzi ŋkusi lea? Ah, míaxɔ mía fofo aɖe le kame alo? Mixɔ na mí. Enya gbagba ke gatrɔ va. Ah, tɔgbi wozɔ. Yo. Yo. Ebe ɖe kpɔ mía le susu nam be. Ele dɔ mía kpa le ɖe. Nye ti le be so ne na se nya be nya ma. Ne na gblɔ be edzɔdzɔ nya me. Ele be gblɔ be le wo ma nya nya la nyea ele ele tsaka susu nam. Ah, eɖe fu nɔ, eɖe fu nɔ vi, eɖe fu nɔ vi ɖe. Le wo ma nya nya va. Eye nya me nya. Ok, tɔgbi. Papa. Wona be wɔnyɛ be paradiso li ye. Ɛɛ, paradiso li. Ok, ewɔ biabia ɖe gbe be ɖe ne ame ɖe la yi paradiso me kuma yi alo la yi dzomavɔ fi ka woakpɔe le ma? Ɛɛ, ne mi ta gbɔ nye ɖe. Nenye be ame ɖe la yi paradiso me alo la yi dzomavɔ mea. Dzomavɔ míakpɔ be anyigba dzi be le. Dzomavɔ le anyigba dzi le fiya. Ɛɛ, ne wɔ nu vɔ̃ vɔ le aƒeme ƒe dziwo le fiya. Ye gbɔ ne va ɖo dzigbɔɖi ke woawɔe kpɔ woawɔe kpɔ fia kpo. Ne nyigba nye aƒa hã ya. Ele dzidzɔ do na mesena bena ame gã wɔ me kplɔ ya yɔ me. Ok. Wo keke la wɔ le anyigba ya dzi nyui ke la wɔa anyigba ya dzi la kpɔe le. Fifia paradiso le dziƒo ye ma. Ɛɛ, menya be le dziƒo. Ah, ok. Ee, iyo, mese nu. Akasi gblɔ ta be le anyigba dzi. Ne wɔ nyui, ne wɔ nu nyui kɔa, akpɔ nyui le anyigba ya dzi. Paradiso ake ma. Ɛɛ ma. Ele dziƒo kple anyigba eye dzi. Ɛɛ, ele ele nenema. Nye susu me kpɔkpɔ nye ŋue ma. Edzɔ dzi nam. Ɛɛ, iyo, ake kaka lo. Ya, ale. Kpɔfɔdze kpɔ nu. Monsieur Boris. Ɛɛ, trɔsɛ nya tɔgbi menyae. Ɛɛ, se ebe ne mle expliquer be dzɔdzɔmenunya eɖe fiɔ be zomavɔ ku dziƒo mle oa, eme le nya se na esɔ wu ne ŋgblɔ be homanyanya fiɔ be dziƒo kudo paradiso mle o, zomavɔ mle o, alo? Ɛɛ, ebe ne gblɔ ɛɛ dziƒo ma fɔ dzitɔ ya eme kɔ na yi propre. Aha, ok, akpe. Vɔ ne mele wo ma me nya gblɔa, Ɛɛ. wo tsɔ wo ma me nya va. Ɛɛ. Efi ma me kɔ na yi nyui ɖe leke. Akpe. Fifia yovo ko sɔ homa be nya va ɖe. Wotrɔ le gblɔ be zomavɔ ku dziƒo be nya le kpekpe mele afi kpekpe o. Ɖeku. Yovo ko sɔ homa nyanya suku dede be nya va ɖe. Wotrɔ le na mi le nya be le homa ɖe tɔa me bena ɖe. Dziƒo kudo paradiso ku zomavɔ be nya mele afi ɖe kpekpe o. Ok, woma ɖe tɔ ke gblɔ enye woma ka. Aha, akpe. Eye nyi homa ke woŋlɔ l'histoire de l'Afrique bena ɖe. Ɖewo yiwo va dava fi Afrika ye. Wòle se nya? Be dziƒo be nya alo Biblia be nya ke yewo sɔ va na mi be miakpɔ agbe mavɔa, menye nyateƒe ye o. Yovo ko sɔ homa nyanya. Minɔ kafa titiawo le ɖo to nyagbe alo. Homa nyanya ŋutɔ tsã le tɔ le fiɔ be adze ye nyi Yesu be nya ke yewo sɔ va na mia. Monsieur Boris, Oui. ame yibɔwoe le gblɔ be ke yovɔ sɔ nua va woɖe adze alo yovɔ ŋutɔ le gblɔ be ke yewo sɔ Yesu ava na mi abe adze yewo ɖa na mi. Discours ke ye meƒo yi tsɔ alo yovoa ŋutɔ. Mais evɔ nɔte nɔte ɖe nyati wa dzi. Yovo pastor wa. Nɔte ɖe nyati wa dzi yovowo alo. Fia mekawoe sɔ Biblia va o me yovoawoe ya. Yovoawo Fia mekawoe trɔ le gblɔ be Biblia ke yewo sɔ va na mi abe alakpa ye o mekawoe o. Woawo ŋutɔ ke. Fifia me homanyala me homanyanya be nya wa fifia. Homanyanya alo sukudede be nunya ke yovo sɔ na mi sɔ ku ɖo subɔsubɔ ŋutia ɖe wole na mi le nya be alakpa be nyi. Be dziƒo fiaɖuƒe mu le afi ɖe kpekpe o be anyigba dzi kpo nu sia nu le xixe me la nyo na agbetɔa anyigba dzi kpoe xixe me la gbe do agbetɔa anyigba dzi kpoe dzidzɔkpɔkpɔ ye woyɔna be paradiso vevesese eye woyɔna be zomavɔ. Ok. Zi geɖe nu yi la ɖo alo ado tsakatsaka ɖe mía me ɖowoe nye be. Egbe nye ke gblɔ le ne mi me tsɔ verset biblique ɖe ke kɔ da ɖe dzi oa, mi ma fi xɔ edzi se na mi o. Togbɔ be mia fi se yevu me nu me nya alo mia se nya yi ke wo gblɔ vɔ gake ne mi me se verset biblique ɖe ke be gblɔ be nene nya le oa, fofo mi ma fi se be nɔ nyui ɖe o. Akpe kɔ be verset biblique yi wo sɔ ƒo si ahɔn ka na mia. Ke nyi be verset biblique yi wo sɔ mɛ ahɔn ka, wo sɔ gbia ahɔn ka. Ye na be ne wo sɔ verset biblique na mi egbe oa, mi ma nya be nya ko le gblɔ nyateƒe ye o alo. Mi nɔ anyi, mi nɔ te. Eda va va gbe ɖeka. Verset ya ɖe. Eda va va gbe ɖeka ne be nu sia nu gblẽ do mi le xixe ya me vɔ mi le kpɔ mɔ ŋkeke nene agbetɔ la ke nu la yɔ Mawu ke wo be le afi ɖe ba xɔ na mi ye miabe xixe me ŋkɔ le trɔ kaka va ne gbe wa mi nɔ te. Mi nɔ te be wo la va sɔ verset biblique asɔ fia mi la ɖe. Tɔgbe wo be mɔa ɖe. Eye nyi agbe mɔ. Yo, mía, mía fofoe, alo? Alo mete ŋu ɖi ɖe ye agbasa dzi. Yo tɔgbi agbasa. Be madze aƒo nɔ be biabiɔ ke biɔ ye ke be make yɔ biɔ sa fi ma biɔ akpe nɔ kaka. Se be verset biblique alo? Monsieur Maurice. Ok, me do me ke ŋlɔ be make biɔ tɔgbi agbasa ye nya ɖe. Ne va yɔ mama biɔ le kame. Tɔgbi ka agbasa. Tɔgbi agbasa ke tso le kame fifia be me bia biabia ɖe dzɔ dzi na ye be verset biblique ya. Monsieur Maurice. Make biɔ nya ɖe. Monsieur Maurice. Ma biɔ, oui. Okpɔ mía tɔgbi bubutɔ ke yɔ fifia. Mi kpɔ ŋkɔ ke le si, tadi ŋkɔ ke be yɔ tutu gbã tɔgbi ya. Eve gbɔ nye ŋkɔ. Agbasa. Le dzɔdzɔme be esenua, tɔgbi agbasa ma ƒo nu tso Biblia ŋuti o. Ne ƒo nu tso Biblia ŋutia, azikpui la li. Me bena ɖe, agbasa ma tɔgbi yɔyɔm be nyi tɔgbi agbasa. Dzɔdzɔme be ŋusẽ la li. Nenye be ƒoƒo ku le Biblia dzi. Ee, nenye be exɔ amedzrowo dzi xɔse be nya dzi sea, abe tɔgbi nyati nyagbe yi le esi abe tɔgbi alo azikpui yi ke dzi wòle hafi woyɔ be tɔgbi hafi ŋkɔ ma yɔna be agbasa, afã nagonu, afã dzisa, afã kake gɔngɔn, wobe ŋusẽ la li. Elabe eda le zikpui dzi. Le egbe ŋutɔ hã me nuƒoƒo na woa, tɔgbui, me yiwo yɔ be tɔgbuia, wokpɔ ŋɔliwo le fi ma, wokpɔ vodzuwo le fi ma. Hafi woase afã me ŋkɔ be agbasa, elabe nenye be wowɔ afã vɔ, nenye be wodi nu ɖe me le afã gbɔ va kana agbasa sɔ kpɔ be du ka dzi wotutu wonɔ ma le afã tomea, le afã be du mea, le afã be gbe ŋua, womayɔ tɔgbui agbasa ye tɔgbui ma la va dzo le be zikpui dzi, la va dzo le be agbasa ŋu, la va dzo le afã alo gbɔgbɔ le tɔgbui ŋɔliwo ƒe ŋusẽ te, la va ƒo nu tso Biblia yi nye amedzrowo ŋu. Wòava ƒo nu tso kɔtabu ŋu be exɔ asiwo yi va zikpuia, eɖu kɔ le denyigba dzi. Eda le denyigba ŋusẽ dzi. Ee, ame yi nyi tɔgbuia, ye wogafa ŋkɔ yɔ nɛa, wogaŋɔli wo voduwo, Afrika be ŋusẽ be ŋkɔ yɔ nɛa, maƒo nu tso Biblia ŋuti o, eɖu kɔ le azikpuia ŋuti. Elabe nyati nyagbe yi woyɔna be tɔgbui la, enye bubudede denyigba ƒe tsitsiwo be ŋusẽ voduwo ŋuti. Azikpui ɖeke meli ne mekpɔ vodu ŋɔliwo zogbo vodu ɖe sia ɖe le azikpui ma me eye agbasa yi wogblɔna be woka agbasa vodu ŋkɔe ame leke ekpɔna fia. Nu yi mi gbɔgblɔm be eʋeawo ta asi le woƒe dzɔdzɔme ŋuti va ŋu wɔm. Oui, papa, miawo gã. Papa gbeta ma. Aha, míanye ba be ɖe tɔ le fia wònyi koŋ alo tɔ ŋkɔa koe. Eme kɔ. Yo. Papa gbeta be yi dzi be anya nyui ɖe be ɖe. Tɔgbi ye be nya gblɔ mi lia ɖe. Efia wònyi ya, ewɔna be nya ɖe le ŋgbodome ne nya ma. Ee, ekpɔ bena ɖe. Be tɔgbi ŋutɔ trɔ va. Alo. Alo, Monsieur Boris. Oui, egblɔ tɔgbi. Tɔgbi ŋutɔ trɔ va. Eha me ɖe ko efia ɖe nyia? Awo, me ɖe kuku menye fia menye o. Ah, ok. Nye dɔme ŋkɔ ye etɔ nye tsɔ nam. Etɔ ese gɔmea? Etɔ nye enye mese gɔme o. Mebia gɔme tsa kpɔ. Awo. Ok, ne míeva. Teƒe le afi nye mebia gɔme etɔ nye ava ava kɔa. Ok, vɔ ame tsitsi le ƒomea me alo? Ame tsitsi li. Ok, ne taflatse ne yia atrɔ bia gɔme. Ɛɛ, mayi mabiɔ se. Ok, mi. Ava teƒe gblɔ ta mabiɔ keke gɔme se. Edzɔ dzi nam be eɖo tsi na mi nyuie ɖe nenea. Fifia tɔgbi mese tɔgbi mese ŋkɔ yi wosɔ nɛ to ŋutɔ be tɔkpadzi nɔkpadzi mese egɔme o loo. Vɔ eva bia bɔ tɔgbi. Eva Biblia verse biam. Medzi na bia be ɖe. Ɛɛ, profete ko nu le gbɔgblɔ za ɖe ya be yevuwo ŋutɔ gblɔ be tɔgbuiwo ko tsɔ ŋkɔ na wa wonya Mawu yevuwo ŋutɔ gblɔ nene. Ese kpɔa? Nye mese kpɔ. Ah, ok. Yo, yo, eme kɔ Yesu, tɔ Yesu ne yire si. Yesu ne yire lo. Yo, enu ye dzɔ dzi nam le mía tɔa ŋuti ya. Ee. Ele gblɔ be yi tɔe tsɔ ŋkɔa na yi. Aha, ɛɛ. Yi be biɔ gɔme tsa kpɔ vɔ gake ya yi ya be ku me. Monsieur Boris. Ago. Okpɔ ɖe ŋtrɔ gbea ɖe. Gblɔna nya ɖe. Egbe ŋutɔ trɔ va do egbe ya mea ɖe. Okpɔ fifi be esɔ ŋkɔ be tɔgbi. Va mu nya ŋke nyi tɔgbi oa. Okpɔ fi be ebe agbasa. Va ŋkɔ tutu gbãtɔ ku vegbɔa. Mate ƒom bo so Biblia be verset ŋuti o. Voilà. Ne sɔ ŋkɔa ne yo bia be ŋkɔ le afi gbe be yɔ ŋkɔa be gblɔ Biblia be verset kpɔa woyɔna be ame dada le dekɔnua ŋu lo. Woyɔ ge be ame fuflu le tɔgbuiwo be zikpui ŋu le afã be tomea alo le vodzuwo ƒe gbeɖiɖi ŋua woyɔ ame ma yɔ ge be ame ma flu, ame ma nyi movitɔ, ame ma nye ame fuflu, ame ma wo he ge le dua me. Elabe am vodzu mete gbɔgblɔ be eyɔna ye be vodzu Yesu. Edza se ŋutia? Vodzu Maria. Vodzu Maria alo legba le le míaƒe fiɔ na be le tɔgbi Joseph. Woyɔna dzolegba ɖe le míaƒe ŋkɔgbe fia. Woyɔna ɖe be Saint Maria, woyɔna ɖe be Saint Joseph. Matoko, Monsieur Maurice. Mikpɔa, nu ke mi nyɔ wa, mi dzina be míagblɔe. Kafa, eya ne nyi kpɔ ɖe na dzoa be, ne nyi be va ƒe be tɔgbi ŋutɔtɔ fiɔ be nyi ɖe, ela te gblɔ nya dzu la sia. Ok, ele gbɔgblɔ mi fia ne be se nyawo ma gɔme nyuie ɖe nyi be efia yi ke nye fia woɖo le dekɔnu me alo fia yi ke woɖo le eve de eve kɔnu me ma meɖo la agblɔ Biblia me nya alo ate kpe ɖe Biblia nye nu vavã o. Enya ke mi di be magblɔa eye wa. Minya yi ta. Minya yi ta. Minya yi ta. Menye yevowoe va ɖoe tɔgbi ɖe ʋeawo dzi o. Menye yevowo va ɖo tɔgbi le ʋeawo dzi o. Tɔgbi be nuwo li hafi yevowo va va. Ne nyi be le mía gbea, mía be gbenua, nu yɔ ame ɖe be tɔgbia, ese egɔmea? Yɔ, nu yɔ ame abe tɔgbia, ame ɖaxɔ ame tsitsi, yi le azikpui ŋu. Kpɔ nuteƒe ɖe tɔgbui tɔgbuiwo ye na be vodzuwo aƒedo tsana me ma be nyi tɔgbui ye la ɖɔ yi tɔ teƒe nya zikpuia. De nyati ma yɔna be tɔgbui ame sia ame kɔŋkɔ ma gbegblẽ fia be ame hã kɔ be nyi tɔgbui, ame hã kɔ be nyi tɔgbui va kɔ ɖum ɖe tɔgbui zikpuiwo ŋuti. Elabe ago. Egbe mi le nu tsaka me dzi ma bio be ɖe woate ɖo tɔgbui le gbea le Biblia dzia? O, fika be dzɔ le kpɔ. Monsieur Boris. Monsieur Boris. Fika be dzɔ le kpɔ. Fikae nyati nyagbe tɔgbi. Nu yɔ me be tɔgbia. Mi kpɔ Monsieur Boris. Monsieur Boris. Enue wɔ mi. Enue wɔ mi bena ɖe. Egbea yovo so woade nyigba dzi, wova le ɖu efiɔ le evewo nyigba dzi. Bien sûr. Fifia enu enue wɔ agbetɔ. Monsieur Boris, Oui. kafran kafran lo, ɖevi tɔ lo, nye ŋkpɔ ame yibɔ vi ɖe kpekpe. Wosɔe le Rome be nyi pape alo monseigneur kpɔ. Awo ma ƒe ma se ma ka ese ma ego yovo wɔ ne nyui ɖe kɔa. Ah, míawoe Yovo dia ese kple ɖoɖo li. eh, míawoe mewɔ ne nyi ɖo. Ah, mi bue ya. Monsieur Boris, Mi mi nya fi mi tso mi nya fi mi yi mi lɔ ɖe yaba kple mi ya. Monsieur Boris, míawoe mewɔ ne nyi ɖo. Mi wɔ ne nyui ɖo ɖe. Mi li kea. Woma kpɔ ame yibɔ vi ɖe kpekpe. Ame akpɔ ame yibɔ vi ɖe kpekpe woayɔ monseigneur pape le Rome. So kaka blema, Mi ɖu pape le Roma ha ɖo la. so kaka blema, blema, blema. Fifia yovo kpo nyina pape nyina monseigneur. Vɔ yovo le ɖu fia le Afrika. Ye egbe, eh, yovo va ɖu tɔgbi fia le Afrika. Ye egbe, nye kudo mi la nɔ, mía míagblɔ be wola sɔ Biblia va ɖo amea tɔgbi zi, tɔgbi ba zikpui dzia. Sainte Marguerite, Sainte eh, eh, Bénédicte kudo Saint Joseph, woawoe la va nyi eɖe ƒo nu nɛ alo? Woa ba zikpui, Saint Sacrement ba zikpui dzi kpo la ɖoe. Ee, enue wɔ, enu wɔ mi nyanyawo. Eh, enue wɔ mi. Ese Bodisel, Oui. míabe ŋɔliwo ɖe. Esɔ sɔ nya ɖe da ɖe be nu ke nyi kpɔsi le mia ŋuti ma. Mia dzila kae o, enɔ kpa dzi ya? Etɔ kpa dzi ya? Ee, ame la be ne nyi tɔwo ye kli dza nyi oa, si be ame ɖewoa, wola te kpɔ nɔ wɔ la ƒo. C'est ça. Vɔa etɔ ke lea, eyi te va te ka le ŋuti o. Eh, la vɔ ne tɔ. Ɛ? Ne kpɔtɔ la vɔ ne. Ne tɔ gba le dɔba dzi tsã, ke ŋkɔ mu zi oa, ela kli dza nyi. C'est ça. Elabe ne ɖe ke mía mea be viwo nyi o, ne wɔ nuku do o kpɔa, mi kpɔe la vivia, Eme kɔ. nu ke nyi kpɔsi le mia ŋuti o. Tɔwɔe la. Nu kae nyi kpɔsi le veawo ŋuti ma? Saint Michel ya? Saint Raphaël, Wo me di kɔ nuwoe. Saint Raphaël a? Ela ʋli ta o. Ne dzo le agua, ele va ʋli ame ɖe ta le kpali me. Ele va ʋli ame ɖe ta ta le nyikɔ ɖe kpɔea. Vɔa ame kewo na wo agbea, wotrɔ zu gbɔgbɔ le ŋuti o. Ne wogbɔ ku o tsã, wonyi gbɔgbɔ le ŋuti o. Ne wogba ku tsã, wonyi gbɔgbɔ le ŋuti o. Ɖeke mi le, ɖeke mi lé wo ɖo. Nene be amewo nyi agbenɔlawo ye wɔn. Fi ke wokpɔ agbesua eye wɔn. Fi aleke mi le wɔe ɖo? Le nyagbenua, ame ɖekpe mate be nyi tɔgbi la ƒo nu tso Biblia ŋuti o. La kafui Biblia o. Elabe wosɔ Biblia. Wɔtɔgbi le tsɔtsi gawo nyi xɔsetɔwoe. Wola ɖe nu ɖe me na woa, ne woɖe eme na woa, wola va nya be wosɔ Biblia na mi be ne wole fia fu mi tsã, mi gba ƒo nu ƒo be dziƒo nɔ te kpɔ mi. Ele discours abe nenea. Ɛɛ be ne wosɔ Biblia, wole gblɔ Biblia be ŋutinya na mi tsã, ne wogba le fia fu mi tsã, miawo mi nɔ kpɔ mɔ be dziƒo ye wola yi be kluvia eye Mawu yrana. Be ne woda hea, ne wogba le ʋɔn kudo mi tsã, mi sɔe sɔ na si na Mawu, Mawu da va drɔ̃ ʋɔnu. Mi kpɔea? Ne tɔgbi ɖe, ago. Etanya ŋutɔ fi mi va gbea. Gbɛkpɔtɔ be nyitsɔ ku ɖe agbe mía a développé te ma nyuie. Nene. Kɔku ɖe etɔ. Kple. Alo nɔ kɔku ɖe viti. Kafi ma ɖe asi ŋutiwòa, zi geɖe míesena le pastor ɖewo me nu be enya yiwo tsɔ va ne yiwo le alo yevuwo tsɔ va, wotrɔ nya be tadegu kafi tsɔe va ne yiwo. Ame aɖewo tɔ ema. Ame aɖewo tɔ enye be leke le wotsɔe va ye ko nye nyuietɔa. Kafi wò hã egatrɔ va le akpawo dzia, nyemenya fi kae míanɔ na be ame tsi etɔ̃ ma o. Monsieur Boris. Oui. Maɖe gɔme kpo ɖe be wòkpɔ français gbea, enyo wu ʋegbe. Yewo gbe nyo ʋegbe. Ɛɛ. Míaxɔ nene be ɛɛ Englishɔ be gbe, German be gbe, eye nyi gbe ke xɔ asi wu ʋegbe alo ele bonu sɔ wu ʋegbe. Enya ke ye mi biɔ alo sɔ ku ɖo nu kowo ame ɖe la gblɔ be Biblia ko sɔ va be wotrɔ ta gu nɛ. Efiɔ be nunya ɖe sidzedze ɖe ke le emea, esɔ de dzesi nya ke ye woŋlɔ ɖe Biblia me be enu ya mele teƒe o. Minɔ ɖo to lo. Ame tutu gbãtɔa, ele gblɔ be enya ko sɔ va be wotrɔ ta gu nɛ. Efia be sidzedze ke le eme le fiye, nunya, tɔgbuiwo be nunya ke le si le fiye keŋ gbɔ ye be va le se nyawoa, ekpɔe de si be enya mesɔgbe le fiye o. Ame eve gbɔ le gblɔ be ɖekɔ gbe sɔ nya va ɖo kpɔa be yewoaxɔe nene. Efia be nunya ke le si le fiya, ŋkpɔe ɖe bonu o. Nunya ke le si le fiya mekpɔe ɖe bo ɖeke nu o. Ŋkpɔe ɖe bo ɖe kpekpe nu o. Ekpɔ eko sɔ va nɛ abe ele bonu sɔwu yetɔ. Etɔ ŋgbɔ enyi míawo. Mi bena le. Mi le mi xɔ asi wu nuwo keke. Mi le bonu sɔwu nuwo keke ko sɔ va na mia nu anu ele enu yeye nyi nuwo la. Fifia mi le gbɔgblɔ be ame yiwo tsiwo kɔ numa le dedem ma anene ƒe amewo ko anene ƒe amewo xɔ asi wokɔ nu koko ɖe asi me nɔ. Merci. Wola te ŋu dzro wa ɖokui me la kpɔ wa ɖokui sɔwu nu ke wolé la lɔmea. Eme kɔ. Nu ko sɔ na woa bo xɔ asi wi. Womu hiã nene be nu ke ŋgbɔ ye wola nyi ame ko la nyi o. Eme kɔ. Mía tɔgbuiwo nyi amewo ye. Vɔ egbea ɖe ke xɔse be nya va ɖe mikpɔe ke dzidzimewo le egbea. Mikpɔ mama ke va egbea. Monsieur Boris, ne Bremen kudo Celeste ku Témoin wola ɖu nu le kplɔ ɖeka ŋuti ku Biblia ke anya be Dieu est amour. Anya be le Dieu d'Israël, le Dieu qui a aimé l'humanité, anya be il est amour. Parce que il est que le témoin mais et que le catholique mais et que le musulman mais va nous kpɔ be ame sia ame te lé be nua ɖe akɔ me be ma ɖe asi le ŋuti oa, ame yibɔviwo mi bu tame. Yo, ame yibɔviwo wole tame bu be xɔse be gbe ɖeka gbe bia ke ɖe nyateƒea ŋuti. Yi ya ti sese vevia ŋuti prophète ku enu bi le kpakpa me ya nya ɖe le asi me bi ti ɖeka ɖe pɛ ko. Akpe. Ɖekia kpo mi nanɔ wɔe. Ye mi nanɔ se nyɔ ɖe nyawo dzi. Va se ɖe ɣeyiɣi ke me mía tɔgbuiwo kple mía mamawo ƒe kekeli kple dzɔdzɔmenunya denyigbamenusiwo ƒe kekeli la klẽ ɖe míaƒe dziwo me ya. Egbenyea eye ya be abe ke si to le ya ne se Mawua ŋutɔ tsã le biɔ be mi ne ɖe mɔ na ye. Egɔme ŋusẽ le esi gakea ye ŋda te wɔ ŋɖe kpekpe ne mi ŋɖe mɔ na ye o. Efia be Mawua ele nɔ te kpɔ o. Xɔsea le nɔ te kpɔ o. Bia ɖokɔ se be ne Mawu la wɔ ŋɖe ye be be wòe la ɖe mɔ nɛ keŋgbe la wɔea ɖe, me ka ye eye nyi mahã? Biabia nyi ɖe mía dometɔ ɖe sia ɖe. Ne Mawu ke ɖo ŋusẽ la te wɔ ŋɖe kpe la na dzi la dzaga ƒe ga mi gblɔ nɛ. Vɔa ne be la wɔ ŋɖe alo keŋgbe be la yɔ dɔ nɔ be le gbɔ be ewɔe ɖo la xɔe sea, bu tame na nya be oxɔ se sɔwu, oɖo ŋusẽ sɔwu Mawu ŋua. Akpe. Yo, míede akpe na Marge du Destin. Miadi le 99 46 05 40, 99 46 05 40 alo 90 83 11 84. Míede akpe na Tɔgbi Agbasa si yɔ mi tso Sodoke kɔƒe. Míede akpe na Amekula ƒe Petit yɔ mi tso Azãfiagbe. Míede akpe na Papa Agbeka. Míede akpe na mia toɖola vevitɔ ɖe sia ɖe. Ŋdɔgbɔkɔ na mia dometɔ ɖe sia ɖe. Bye bye. Allô, monsieur Boris. Oui. Dagbe la gbe kpe tsɔ kaka. Mi wɔ vi ɖe le ŋuti egbe. Allô. Tso, monsieur Boris. Oui. Nde wɔ mi agbetɔ tɔ. Efia. Nde wɔ amegbetɔ. Be míawoa wole va ɖo fia le mía gbɔ ku Biblia. Ee ɖe fu. Fi wola ɖo wola nde wɔ agbetɔ mifia. Nde wɔ agbetɔ be wole va ɖo fiɔ asɔ Biblia sɔ ɖo fiɔ. Nyawo. Wola da sinapsa le fi kɔ. Ke ne fia va ne fia efia va ku aɖe ko da va wɔ ɖo. Ola di eta ɔɖe ola gba di ku Bible. O mese bo ne bo ɖo fia ku do Bible. Ne fia va ku aɖe. Nga fi ne Bible ko la gba sɔ di ya. Ayo mi le me vɔ la. Mi le me vɔ. Ese bo de mi na nɔ kame. Eyo ezan de.